Croeso nôl, mae noson fawr yng Nghaerdydd heno wrth un o grwpiau mwyaf poblogaidd Prydain Oasis, lenwi Stadiwm y Millennium a Rhys Ifans a'i grŵp The Peth yn cefnogi. Ond yn ogystal â'r brodyr Gallagher, mae yna ddau frawd arall cerddorol yng Nghaerdydd heno, sef Aled a Geraint Pickard, sy'n cael ei hydnabod fel y grŵp Clinigol. Maen nhw'n lansio eu halbwm gyntaf, Melys, yn Hafarn y Fiwch Goch heno, ac mae Branwen yno hefyd. Hai Angharad, wel mae ffyrdd canol Caerdydd wedi cael ers rhyw 3 o'r gloch pnawn mo oherwydd gig Oasis, ond grŵp arall sy'n bwysig i ni heno. Felly, os ydych chi'n chwilio am gerddoriaeth Gymraeg wreiddiol, wahanol, dyma'ch presgripsiwn chi. Dos go dda o Clinigol. Be gewch chi wrth gyfuno 2 frawd, un yn cyfansoddi a'r llall yn cynhyrchu, cantoresa gwadd gan gynnwys yr actores Siwan Morris, a sŵn hollol unigryw i'r sîn bop Gymraeg. Yr ateb? Clinigol. Geraint, beth yw'r syniad tu ôl i Clinigol? Wel, fi jyst yn dwlu ar gerddoriaeth, fi'n dwlu ar gerddoriaeth pop, dawns, a gwni mewn i bach o electro hefyd, a yn hytrach na cwyno am y ffaith nad oedd na ddim byd sort of tebyg-ish yn cael ei wneud i Gymraeg, o'n i'n meddwl na i fynd off ym henol a wneud rhywbeth yn hunan. Mae yna fan hufen ia ar glawr yr album. Oes. Mae yna fan hufen ia fan hyn. Oes. Oedd na rhyw reswm arbennig am y fan? Wel, y syniad yw bod pawb yn offi hufen ia, pan maen nhw'n clywed sort of sŵn y fan hufen ia yn cyrraedd yn y stryd, bod e'n codi calonau nhw. Bod y fan i fyniad yr bach o liw mewn i fywydau pobl. A phrofiad yr un mor bleserus a bita hufen ia ydy gwrando ar sawl llais cyfarwydd ar y CD. Ambell un fysech chi byth yn ei gysylltu â cherddoriaeth ddawns. O'n i wedi sgwennu can, a yn y gan oedd yna rhyw 32 bar yn y canol, lle oedd angen llais soprano, ac o'n i'n meddwl, wel, mi moyn Margaret Williams i wneud e. A nes i drial yn look, a wedodd hi, so o'n i mewn look. Mae popeth newydd yn hwbach, ac oedd hwn yn math gwahanol o recordio. Mae'r music yn sicr yn wahanol i'r un dwi'n nabod, ond oedd o'n braf, nes i wynhau wneud o. Os oedd o'n help i Geraint, wel, gorau o. Ro'n i wedi sgwennu can o'r enw dim ond ti sydd ar ôl. Oedd e'n eitha melancholic, ac oedd angen llais pur, bron a bod yn drist ar y gan, ac o'n i jyst yn clywed Heather yn canu fe. So eto, o'n i'n nabod Heather, ac o'n i'n meddwl, sy'n cael gafel ar ei ffôn i, a eto jyst trial yn lwcu. A fi'n falch bod Heather wedi gweud i, achos allai ddim dychmygu neb arall yn ei ganu fe. Mae'n wych. Fi just ddim yn gallu stopo chwarae fe yn y car. Mae'r stael nhw yn hollol wahanol i beth bynnag sy'n digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd. Mae'n really disco, beaty, up-tempo. A dwi'n meddwl bod yn bwysig i gael rhywbeth fel yna, achos mae digon o pethau gwerinol o gwmpas a popi, ond mae hwn yn wahanol iawn. Ti'n teimlo fel dawnsio pan ti'n clywed y cerddoriaeth. Ydy'n bwysig i ti wedyn i gydweithio gyda lot o wahanol bobl? Wel, ydy. I credu bod cerddoriaeth dawns yn enwedig yn gweithio'n well gyda merched yn canu. A hefyd, I suppose gyda albums dawns, mae lot o bobl yn cwyno bod nhw'n gormod yr un peth. So os sy'n defnyddio cantoresau gwahanol neu perfformwyr gwahanol, mae'n dod o elfen gwahanol a ryw awyrgylch gwahanol i bob trac yn dweud. A gyntaf wedi ariannu'r prosiect ei hun, mae Geraint yn gobeithio mai profiad Melys fydd gwrando ar y CD newydd. Dwi'n gobeithio fydd lot o bobl yn prynu fe ac yn gwrando arno fe fel maen nhw'n paratoi fe mas ar nos Wener yn y Sadwrn. Mae lot o hwyl, mae'r melodies yn catchy a mae jyst ar gyfer dawnsio ac yn cael party a bach o sport. A dyma ni ddwy arall o'r Clini Babe sy'n ymddangos ar y CD, Nia Medi a Siwan Morris. Siwan, o'n i'n gwybod bod ti'n canu, o'n i'n gwybod bod ti'n actio'n amlwg, ond profiad newydd i ti? Ie, profiad newydd, yr ail tro gyda Clinigol, ond dwi wedi canu am unrhyw beth o'r blaen, so ie, profiad newydd. A mae yna bendant le am y math yma gerddoriaeth yn y sîn bop Gymraeg, yn dos? Dwi'n credu, achos dwi heb clywed dim o'r fath, so mae yna le yn bendant. Ac un o DJs mwyaf cool, Ec-2 Radio Cymru, Nia Medi. Well ti fi Clini Babe. Sorry, Clini Babe, ie. Dwi'n siŵr fydd y CD yn cael ei chwarae lot ar Ec-2 a Radio Cymru yn bydd. Wel, fi'n siŵr bydd e, achos fel o ti'n gweud, mae yna gap enfawr am pop da Cymraeg, t'mod, o fewn y sîn gerddoriaeth Cymraeg, a fi'n siŵr bydd Ec-2 a Radio Cymru yn excited iawn ar yma'r album newydd yma. Fi'n sicr yn. Gwych. Wel, mae yna rhyw
gig arall yn digwydd yng Nghaerdydd yn Stadiwm y Millennium Oasis, neu rhywbeth yn gwybod chdi clywed am ryw grŵp bach. A the peth ar Rhys Ifans yn ei cefnogi nhw, mae'n beth bach od, yn dyn ni? Mae'n beth bach od, ond fi'n siŵr bod Rhys Ifans a Oasis yn ffrindiau mawr erbyn hyn, so fi'n eitha fan o'r peth, ond ddau